Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā rājagahe viharati isigilismiṃ pabbate. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Passatha no tumhe bhikkhave etaṃ vebhāraṃ pabbatanti. Evaṃ bhante. Etassapi kho bhikkhave vebhārassa pabbatassa aññāva samaññā ahosi, aññā paññatti. Passatha no tumhe bhikkhave etaṃ paṇḍavaṃ pabbatanti. Evaṃ bhante. Etassapi kho bhikkhave paṇḍavassa pabbatassa aññāva samaññā ahosi, aññā paññatti. Passatha no tumhe bhikkhave etaṃ vepullaṃ pabbatanti. Evaṃ bhante. Etassapi kho bhikkhave vepullassa pabbatassa aññāva samaññā ahosi, aññā paññatti. Passatha no tumhe bhikkhave etaṃ gijjhakūṭaṃ pabbatanti. Evaṃ bhante. Etassapi kho bhikkhave gijjhakūṭassa pabbatassa aññāva samaññā ahosi, aññā paññatti. Passatha no tumhe bhikkhave imaṃ isigiliṃ pabbatanti. Evaṃ bhante. Imassa hi kho bhikkhave isigilissa pabbatassa esāva samaññā ahosi, esā paññatti. Bhūtapubbaṃ bhikkhave pañca paccekabuddhasatāni imasmiṃ isigilismiṃ pabbate ciranivāsino ahesuṃ. Te imaṃ pabbataṃ pavisantā dissanti. Paviṭṭhā na dissanti. Tamenaṃ manussā disvā evamāhaṃsu. Ayaṃ pabbato ime isigilatīti. Isigili isigilitveva samaññā udapādi. Ācikkhissāmi bhikkhave paccekabuddhānaṃ nāmāni. Kittayissāmi bhikkhave paccekabuddhānaṃ nāmāni. Desissāmi bhikkhave paccekabuddhānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha. Bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca. Ariṭṭho nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ isigilismiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Upariṭṭho nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ isigilismiṃ pabbate ciranivāsī ahosi. Agarasikhī nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate चिरनिवासी ahosi. Yasassī nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate चिरनिवासी ahosi. Sudassano nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate चिरनिवासी ahosi. Vipassī nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate चिरनिवासी ahosi. Gandharo nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate चिरनिवासी ahosi. Pindolo nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate चिरनिवासी ahosi. Upāsako nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate चिरनिवासी ahosi. Nīto nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate चिरनिवासी ahosi. Tato nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate चिरनिवासी ahosi. Sutavā nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate चिरनिवासी ahosi. Bhāvitatto nāma bhikkhave paccekasambuddho imasmiṃ Isigilesmiṃ pabbate चिरनिवासी ahosi. Ye satta sārā anīghā nirāsā, paccekamevaḍḍhagamuṃ subodhiṃ. Tesaṃ visallānaṃ naruttamānaṃ, nāmāni me kittayato suṇātha. Ariṭṭho Upariṭṭho Tagarasikhī Yasassī, Sudassano Piyadassī ca Buddho, Gandharo Piṇḍolo Upāsapo ca, Nīto tato Sutavā Bhāvitatto, Sumbho Subho Metulo Aṭṭhamo ca, Athassu Megho Anīgho Sudaṭṭho. Paccekabuddhā bhavanetthikinā, Hiṅgo ca Hiṅgo ca mahānubhāvā, Dvejālino munino Aṭṭhako ca, atha Kosalo Buddho atho Subāhu. Upanemiso Nemiso Santacitto, Sacco tato Virajo Paṇḍito ca, Kālūpakārā Vijito Jito ca, Aṅgo ca Paṅgo ca Mahijjito ca, Passijjahi Upadiṃ Dukkhamūlaṃ, Aparājito Mārabalaṃ ajesi. Satthā pavattā Sarabhaṅgo Lomahaṃ uccaṅgamāyo asito anāsavo. Manomaya mānajjito ca bandhumā, tadādhimutto vimalo ca ketumā. Ketumparāgo ca mātaṅgo hariyo, athaccuto accutagāmabhyāmako. Sumaṅgalo dabbilo supatiṭṭhito, asayyo khemābhirato ca sorato. Durannayo saṅgho athopi uccayo, aparo muniseyyo anomanikkamo. Ānandanando upanando dvādasa, bhāradvājo antimadedhāri. Bodhimahānāmo athopi uttaro, kesī sikhī sundariyo bhāradvājo. Tissūpatissā bhavabandhanajjitā, upasīdharī taṇhajjito ca sīdharī. Buddho āhumangalo vītarāgo, usabhajjitā jālimiṃ dukkhamūlaṃ. Santaṃ padaṃ ajjhagamūpanīto, uposatho sundaro saccanāmo. Jeto jayanto padumo uppalo ca, padumuttaro rakkhito pabbato ca. Mānattaddo sobhito vītarāgo, kaṇṇo ca buddho suvimuttacitto. Ete ca aññe ca mahānubhāvā, paccekabuddhā bhavanetthikinā. Ye sabbasaṅghātigate mahesī, parinibbute vandata appameyyāti. Etena saccena suvatthi hotu.